Достар, ассалаумағалейкум. Достар, біліп жүремін TikTok-та, яғни мен каналдағы видеоны осы TikTok-қа да салып тұрамын. Бірақ TikTok-қа барлық видеоны салмаймын. TikTok-қа мен өзіме ұнайтын салып тұрамын. Я, кішкене TikTok қанша дегенмен ол развлекательный контент жақсы көреді. TikTok-қа мылжың керек емес, ананы қалай бүйтеді, сөйтеді. Оған TikTok-қа тез-тез керек. TikTok-қа Ана А, бұны Б деп болды. Басқа не надо маған, траля-ля, тапа-ля керек емес бұл жерде. Сондықтан TikTok-қа тіркеліп қойдым. Жалпы енді мен TikTok-қа видео салып тұрамын. Бірақ TikTok-қа осы каналға сай видеолар салып тұрамын. Иә, осы TikTok-қа әзірше 1 минутқа дейін видео салуға болады деп отыр, бірақ 3 минутке ұзартамыз деп отыр. Ұзартпаса екен сол 3 минут. Жарайды, сол 15 секунд, 1 минут жарайды. Керек емес көп. TikTok сонысымен танымал ғой, ол керек емес деп ойлаймын. Я, достар, так, поиске осыны жазасыздар. Кәдімгі біліп жүремін ғой, осыны тек астында мына осындай пробел бар, бір пробел бар. Так, болды, достар, айтпақшы. Мына каналға осылай нетіп қойдым. Так, TikTok туралы көп білгіңіз келсе бар, біліп жүремін де. Видеоның астына да тастап кетемін айтпақшы TikTok-ты. Сол достар, я айтпақшы, осы видеоға лайк басып қойыңыздар, біліп жүремінге жазылыңыздар. Өтініш.